Quería contarte un secreto. Te amo, pero no un te amo de 5 letras sin ningún sentido. No un te amo de boca para afuera. Un te amo desde adentro y hasta el fondo. Un te amo de soñar con futuros. Un te amo de esos que tienen amenaza a que nunca más te vas a librar de mí. No sé si me entiendes. Un te amo de esos sin viajes de vuelta, y si hay de vuelta que sea contigo. Un te amo de quedarme y que te quedes. De que si te duele, me duele. Y si te caes, yo me caigo. Un te amo desde ahora y hasta siempre. Un te amo de esos que no existen. Y creo que ya quedó muy claro. Es que no puedo renunciar a levantarme por las mañanas sabiendo que no está ese buen día, mi amor. No hay nadie capaz de comprender mis enojos, mis celos, mis silencios. Nadie que no seas tú. De mis noches pensándote no puedes ser el mayor responsable. Que me faltan días para enseñarte todas las veces que conmigo has estado sin saberlo. Porque desde el primer día que te vi, yo supe que eras diferente, mi amor. Es que si te convertí en mi alegría y en mis sentidos, es porque te necesitaba. Y ahora sé que no me queda otra salida, que eres la respuesta a mi vacío. El reflejo de lo que siento. Sos esa tranquilidad que le hace falta a mi vida. Y sé que se nos hace difícil todo por la distancia. Pero mira, hemos llegado lejos, ¿no? Lo único que te pido es que no me bajes los brazos ahora, mi amor. Y es que todo el mundo habla de la distancia como si fuera fácil. Y es que nadie sabe el significado de esa palabra hasta que la tiene en la boca. Hasta que no echa tanto de menos a alguien por culpa de unos kilómetros. Esa sensación que no sé ni cómo explicarla. Algo de impotencia y de tristeza. En ese momento de bajón que me gustaría salir corriendo hacia vos sin importar nada ni nadie. Yo creo que hay que vivirlo para después decir que es. ¿Sabes el miedo a perderte de cada día? Es como aquel que está al mando del Titanic. Jamás se hubiera imaginado que hasta su último recuerdo acabaría congelado en lo más hondo de un inmenso mar. Podía haber leído qué hacer en caso de un naufragio. Probablemente sabría qué botones tocar, qué inclinación darle el timón. Pero aquel día ni el más preparado guión hubiera salvado lo que estaba por venir. Pasaría lo mismo si te marcharas. Podría prepararme, leyendo 1000 cosas. Esos libros que narran lo que encierra una mirada cuando el corazón se parte. Podría ahogarme en llantos hasta quedarme dormida. Podría salir a divertirme 4 fines de semana seguidos y sé que seguiría sin estar preparada para dividir en dos mi desastre y mi locura. Sé que me ahogaría en llanto, sé que no encontraría la salida, sé que lo dejaría todo. Sí, sé todo lo que sería yo sin ti. Es que para amar hay que tener el más bonito de los valores. Es que allá afuera llueven palabras tiernas, se tiran promesas, las miradas se clavan, las personas se apagan. Es que en tus brazos es el único lugar donde me siento segura. Vos me haces sentir segura. Estos 10 meses me hacen sentir segura. Es que no te miento, sí, le tengo miedo al naufragio. Escrito en mis ojos y el salvavidas puesto en tus manos. Y sí, mis manos tiemblan y te abrazan, porque es ahí el único lugar donde me siento segura. Me hace sentir que pase lo que pase, cueste lo que cueste, tú vas a estar conmigo. Y sí, yo voy a estar siempre para vos, mi amor. Y sí, te lo dije 1000 veces y te lo vuelvo a repetir. De esta salimos juntos, Bebote. Te amo y espero no haberte aburrido mucho. Sos mi mundo, sos todo lo que tengo, todo lo que está bien para mí. Creo que yo te lo dije. Sos esa lucecita que me ilumina y que me corrige cuando algo hago mal, que me soporta en mi día de mal humor. Te amo, mi cielo, y vamos por muchos meses más.